Funsionáriu Seguransa Sivíl lamenta, tanba kuaze fulan tolu liu la simu osan transporte. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento hato'o preokupasaun husi funsionáriu Seguransa Sivíl sira iha plenária Parlamentu Nasionál segunda ne'e, tanba durante fulan tolu ona, sira la simu osan transporte. Xefe bankada Partidu PLP ne'e informa, iha fiskalizasaun, nia identifika funsionáriu sira husi Seguransa Sivíl, hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba sira-nia problema liga ho osan transporte, tanba fulan tolu ona seidauk simu. Nia hatutan, Seguransa Sivíl mak funsionáriu ne'ebé ho nivel saláriu ki'ik liu, maibé sira-nia direitu ba transporte la hetan pagamentu, nune'e Ministériu Interiór tenke tau atensaun ba asuntu ne'e. Enkuantu Ministériu Interiór rasik halo rekrutamentu ba tékniku profisionál sira, atus ba atus iha Ministériu Interiór ho saláriu ne'ebé boot, no halo servisu saida ema la hatene, maibé ema sira ne'ebé servisu fó an hodi proteje edifísiu públiku sira, Ministériu la tau matan. Hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba sira-nia problema ligadu ho osan transporte. Sira-nia osan transporte fulan tolu ona mak sira la simu, i ita hatene katak Seguransa Sivíl sira maka nivel saláriu ida ne'ebé ki'ik liu hotu, mas depois sira-nia direitu ba transporte la hetan pagamentu. Asuntu ida-ne'e ha'u foti ona iha fulan hirak ba kotuk, husu atu Ministériu Interiór tau atensaun ba ida-ne'e, tanba sira rasik barak maka dehan kada 3 em 3 meses tenke hetan pagamentu transporte, mas de facto sira la hetan pagamentu ida-ne'e. Enkuantu Ministériu Interiór halo rekrutamentu ba tékniku profisionál sira, atus ba atus iha Ministériu Interiór, ho saláriu nivel hanesan asesór nasionál sira, ke servisu ita la hatene atu halo saida, mas depois ema sira ne'ebé servisu mate didi'ak ba proteje seguransa iha edifísiu públiku sira, sira-nia vida, sira-nia interese no nesesidade sira ita la haree. Tanba ne'e husu Ministériu Interiór atu redús rekrutamentu ba tékniku profisionál timoroan sira ne'ebé atus númeru barak tebes, mas servisu la hatene atu halo saida, di'ak liu tau osan ba ita-nia seguransa sivíl sira atu haree kona-ba sira-nia kesejahteraan ka sira-nia prosperidade ba sira-nia direitu rasik. Aleinde ne'e, deputada ne'e mós husu ba Ministériu Interiór atu redús halo rekrutamentu ba tékniku profisionál timoroan sira ne'ebé ho númeru boot, atu tau fila fali osan ba seguransa sivíl, hodi haree prosperidade ba sira-nia direitu rasik. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, nia parte sei envia ba Ministériu Interiór, hodi fó resposta lalais ba funsionáriu seguransa sivíl sira. Traballadór sira, funsionáriu sira iha Ministériu Interiór, liga ho Autoridade Protesaun Sivíl ninian, mós hanesan ha'u sei envia ba Ministériu Interiór, mós Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, hodi bele fó resposta lalais. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.